said last week na me de osofo Nigel any Ay3ka in Japan issue no to wedding prophet. Na mpacho ye kwada sori ye no. The nation the asaba twachire no ano ohye. Video bi a aba bontere fa osofo Nigel ne awura bi ho. A omo kire mu se oye straight straight queen o se de be queen o. Yeah. Slave queen. Slave queen mo difo. Yeah. Abeto abontere. Na difo woni obaba wane wo ho. A omo kire mu se eye ne girlfriend. Na nation pacho foforo nso asaba. Osofo no oba ni di nkomo a oba na kire. Ene sofo no ni oba no maami o nkrofo bi o mtete nchen se eye sofo no ni nua eba. Sani amanfo ka se ene girlfriend enye ne girlfriend. Nemum eye ni nua eba. Ama oba na nkasa nso e de atodwa se ne wofa ene osofo Nigel enye ne boyfriend. Na ede ne ba ya amanfo meka se ne mpra na video ne se na video ni che nation pacho video no wadawroma oba no ne sofo no e wo ho omo wo ho se omo office bi a se dem bi na sofo no etwo on hye wote ho anasa woda ho odifo tie hwe video na wo kan hwe ni ye ansa na waka ho asem de akere me because was who said saying na some na wo kan tie ansa na wo de atomani wadawroma me ka se o se me yan fan to TV so nti o se na me se hwe ni wo fun so ye that's right hwe ni wo fun so ye ansa na waka de akere me na be se ne sitie ye ansa na waka de akere me because me na sem ya me ka me no kran kwa na me ka me kan trosem de ye no kran no na o se ka ho asem onyame ti ase enye sofo bi anim guase ana na sesa bo de chiri san na brabo boni ntina metia ana na ni bi guase na emfa hwe mre me e mo onyane munyam a ana sabe bi kan ye ne asofo nso a ye onyame mu sa na tie enti onyame enhira ene ye hwehwe ye sa na tie nation video no sofo no soro nko na ba won hwehwe wo soro ana ase what won no dampa mu sa akonwa mu prophet na hoye ne bedum ana sa hoye ne odi from pacho baby o won de o adawol ma oba me call the bedroom denti na sa de ba bontre se sa akonwa na owo mu no won sofo ni video bi a e bi e na office ana se ne dem da pacho ni video bi a wo twa woni Kofi TV twa yi de na aye ne dem aye ne dem ana se ni office me pacho na aye ne dem sa akonwa the same thing na Kofi TV be twa no pacho na aye ne dem o ko ne dem no ko twa na se ni office e no ko twa no odi for na aye ne dem because Nancy an office nso aba Nancy a frawa ene Ghana flag ne flag bi akeka wo na chi okay now see akura na omo ye den nation pacho woni akura net wo ya baba wana omu chirem say the girlfriend no woni net edem wo ana abofra na chire say no de ade na air boss of wo so we say no a sheda ba say so for me enye ontwa enye video no fan to TikTok na so for ni say one penny ana baba no so de force ana ye oso ye be 1 year ni na manfo bi na je ne phone ana omu ko hunu sa de na omu de aba omu je ne phone pacha sene se je sa akronfo wo say omu je ne phone akronfo na wi ana na so omu shede obi na head chinchin nsa je phone odifo wo chirem wo say omu je ne phone nti wada no me betumi aba say akronfo ana say obi na ahye da wi a eno no me mfa cancer because so wo fa no na mpa na mu twa de no wodem abra obi ani ho no hwan na ode kire no ye nti e ba sa wo so bi yire obeji phone fi unsam ana say yamfa ye no nto nche I don't want to talk much sa baba wa no on na asade video kire me na o sa ebu nipa ewuri nipa ewu jump on the tonia wa she yi ne hu naked no pacha o she nika bi a prophet ne to ne ko sei na abase enya na me petie pacha na me nya me ne say wona na ebu ni mu no obu ni mu no pacha ya ne tu peja ne ade peja prophet the same guy na pacha no say num shisha no ayi ono a me pacha the same guy na wona ye sofo no wo fase no sofo no wo fase sofo penini wo fase no pacha again e kire say e mire bi atwam na no wo yesa ade ye no nansi ya ba bontene e mire bi atwam na no onum say shisha no e bo sa kutwibra no
na se say de wajai also for many as a biaka ya mekane say also for no hwe no ye. That's right. Because me ba kramini nyɛ saa video no ana mo fa se bie ni can never come to me ni wo fa se bie ni wo wiase usuro so betima ba manim abeka kire me se yenye video fan to social media we do ti be bottom wo bie ntimi mami nchen kra wontimi you can never. Yes. Wontimi makra no sa me man kasa bra me ho a wontimi mami ho. You can never. Say wo bad. Say me nyese. Don't be never. Wo ba umi ho asa wo fa. Na wo ba ma enkyerɛkyerɛ pa me di kyerɛ ebi mu ma no me di kyerɛ wo. Yes. Ama wo so okoba bra papa. That's right. But you can never come to me. Say any video. What do we by that nonsense? In this baba wano on your careful na soften so nya hwe ye. Send you be na nimu nya better now. Na influencer. That's right. Ye kwa ye be ni papa anim guase. Bebre prophet. Ni papa sofo bebre anim guase bi gina hai. E ka obi kuna nka me anim guase a. Ye ka ni pakro amenka ho. Sa no no so ete. Yes. But ahwe yi a wo be ye no. Na yi wo firi ofiri sumfo de be infidie. God bless you. Ti sa na ete. God bless you. Ti sa wo fa se eba wono ka so wono e so wo ye de wo pia sofo. Uso so ye. But was what the ade na born. Or the idea na born says Sumie no de born. Sumie. Pacha. Sumie ye da so bedroom and say sumie. Atani ye du gu akonyam ni bi. Uri from pacha wan chiri sa. Deshi. Na otifie wo bia na. Me pacha me ni pedua ni gina. That's right. E ye adwuma na onyame tumi bia nya den. Enti me mu. Yes. Na se me gidi so onyame tumi mu. Jesus. Aje bi gina manim ka so se me kana hinta sam kire no. Yes, God. Me ka wonu ade koso na bra bom kire no. Jesus. Mani hu so onyame tumi ye den. E wo ho. Nation prophet. Enu tram se ya pa yankofo obi a wo ye India ni mra. Ye wo bia ni mu China ni mra. Yes. Me kana hinta sam China ni no bebu nkote de no nyama mawade. The prophet one. Ebi so onyame temi mu. The prophet one. Shabra me bomba maba akodai. Awade bia na me hwe for me ni me sato no so no. Awade se hwade me hwe ya no mu efamo. Me hu no sane woni ni abrante woni nyem na ekontokwa. Ene de o mu ye. Na opa ne peso se ni se na abrante so wo mpene na yan kasa. Jesus. Me hwe na me se awade se konko tie voice ni ye. Na mkonko tie voice ni wo se nyesa. Se no amma akwani timi nante. Jesus. Ampa me kon ho na mkotie voice ni. Yes. Wona kame kase na kamo dia to so. Me kotie voice ni. Kotie voice ni. Ampa ni ampara. Hwede awrade ye. Oh yes. Me wie ya brantia no so ditu ho. Yes. O so di for de o kan na ye no kre. That's right. De o kan na ye no kre. Ampara. Papa ni peja si peja no. Papa ni peja kra na otimi nyina ho. Ni na nyina akokọ ni na nyina chinchim. Otimi mfansi fo. Wo yesu ni mu peja ni biem. Jeni mu. Na fe wa eden. Jeni mu. Kai. Na akwadai. Onu ni. Wo jeni mu biem hwe. Woni je on tofo. Na baby ayam ya no otiti otene bi otiti ha. Yes. Wona mu so onyame ti ase. Oh Jesus. Otimi agaba etiti sofo. Yes. Woni tutu no. Yes. Yes. What a fall shay. Akwaya to from PM. Miracle. Akwaya to from PM. Jesus. Who never took me here to Jesus. I don't have to much. Jesus. Never I3ka information. Yes. Can I pen information? Yes, God. That's what never to me here. And dear baby never need to me here. What do you want? If you are just Jesus. What you form? What to me nante? Nina na yesofani. What ya sorry kasi bebre. Na sabi ne baba mai en ediba. Ne baba ni. Ne bani etini nana direct. Osofo papa woni ya so no obi. Me baba man ni obi. Yes. Senya wo nyame na osofo sa ukra na ma opagya na. Anko bi kase wo hedan wo gya akola nim. Yes.